Вӗҫен кайӑк евӗр парашютпа ярӑнса анакансене курсан асамлӑх туйӑмӗ ҫавӑрса илет. Пӗрремӗш хут парашютпа пирӗн ҫӗршывра Воронеж хулинче 86 ҫул каялла сикнӗ. Унтанпа утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче парашютист кунне паллӑ тӑвасси йӑлана кӗнӗ. Пирӗн республикӑра ку спорт тӗсӗ мӗнлерех аталанса пырать тата кам парашютпа сикме пултарать? Кун пирки малалла пирӗн сюжетра. Экстремаллӑ спорт тӗсӗ паян нумайӑшне илӗртет. Таҫта пытанса ларнӑ шикленӗве те ҫӗнтерме пулӑшать вӑл. Анчах та пушӑлӑха ура ярса пусма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та малтан вӗренмелле, ятарлӑ инструктаж тухмалла. Самолетран тӗрӗс сикме, ункӑна еплерех туртмаллине, ҫӗр ҫине мӗнле анмаллине пӗлмелле. Паян Шупашкарти аэроклубра спортсменсемпе танах ыттисене те 14 ҫултанах сиктереҫҫӗ. Анчах та 18-ртан кӗҫӗннисен ашшӗ-амӑшӗнчен ирӗк илмелле. Медицина тӗрӗслевӗ ҫинчен те манмалла мар. Пӗрре сикекенсем вара чылай чухне тепре те сикме килеҫҫӗ, пӗлтерет Лепедевский ячӗллӗ аэроклуб ӗҫченӗ Владимир Баль. 30 ҫул каялла вӑл пӗрремӗш хут парашютпа сикнӗ. Пурнӑҫра ку чи паллӑ самантсенчен пӗри пулса юлчӗ, пӗлтерет ӑста парашютист. Паянхи кун тӗлне Владимир 2500 хутчен тӳпене парӑнтарнӑ. Шӑпах ӑна тата ытти хастарсене хулара иртекен пысӑк уявсенче час-часах курма пулать. Вӗҫӗ-хӗррисӗр тӳперен тӗл анса ларса сывлӑшра тӗрлӗ пируэтсем туса чуна тыткӑнлаҫҫӗ ҫак маттурсем. Самантлӑхра тӳпере ирӗклӗхре вӗҫес кӑмӑллӑ ҫынсем сахал мар. Республикӑра ку спорт тӗсӗ аталанса пырать тесе те ҫирӗппӗнех калама пултаратпӑр. Тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусем пирӗн патра иртни те ҫакнах ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Сергей Адушкин.